Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Destinasi wisata Pasar Terapung Kuin nang berlokasi di kawasan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, terus diupayakan untuk dihidupkan kembali. Hingga wayahini masih ada beberapa warga nang aktif bajualan di Pasar Terapung Kuin, khususnya wayah akhir pekan. Dinasnya akan mulai membenahi secara bertahap agar pasar terapung pertama nang dulunya menjadi andalan Banjarmasin tetap eksis wan kada punah. Destinasi wisata Pasar Terapung Kuin nang berlokasi di kawasan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara terus diupayakan untuk dihidupkan kembali. Hingga wayahini masih ada beberapa warga nang aktif bajualan di Pasar Terapung Kuin, khususnya wayah akhir pekan. PLT Kepala Disbudporapar Banjarmasin, Fitriah, wayah ditakuni Prima TV kamarian Senin 21 Juli 2025 mamadahakan, dinasnya akan mulai membenahi Pasar Terapung Kuin secara bertahap agar pasar terapung pertama nang dulunya menjadi andalan Banjarmasin tetap eksis wan kada punah. Fitriah menyatakan dinasnya akan mencari solusi untuk menghidupkan destinasi wisata Pasar Terapung Kuin sebagai pusat perbelanjaan tertua wan tetap ramai dikunjungi wisatawan. Salah satunya akan merangkul acil-acil terapung Kuin untuk diberikan pembinaan. Sehingga nantinya pengunjung ataupun wisatawan kada hanya fokus menikmati Pasar Terapung Siring Tendean, namun menikmati pula Pasar Terapung Kuin. Kalau upaya jelas ada lah, upaya itu untuk apa, kita apa, menghidupkan kembali Pasar Terapung Kuin lah, ya, Kuin Ujung, Kuin Alalak ya. Nah, memang kan ada beberapa masih yang bisa kita apa, kita andalkan para acil terapung itu untuk melakukan jualan pada hari weekend lah. Nah, tapi memang mereka berjualan informasinya setiap hari. Tapi memang mereka tidak diatur secara ini untuk menjadi objek wisata. Karena kita memang fokusnya kan yang di menara pandang yang di Dermaga Apung, Siring Tendean itu. Jadi ke depannya mungkin kita bagaimana nanti merangkul mereka bisa hidup kembali sehingga para pengunjung atau wisatawan yang datang ke Banjarmasin ini tidak perlu harus ke tetangga sebelah, ya, ke tetangga sebelah untuk kunjungan acil terapung. Ya, cukup di Kuin. Berarti selama ini masih ada? Masih ada sebenarnya, cuman mereka tidak dikelola benar-benar.